Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аихшьаала ҟарҵеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит аныҳәатә аиубилеиқәа рымҩаԥгара аҽазыҟаҵаразы. Ҩаԥхьа аиааира, Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи иҭнажьуа аԥсуа ҩы аҭауад жәларбжьаратәи адегустациатә еицлабраҿы иалкаахеит. Аџьа амшныҳәа азгәарҭеит, Кәтол ақыҭан еиҿкаан аҽтәы спорт хәмаррақәа. Сынтәа ареспубликаҿы иазгәарҭоит Аԥсны ахьыԥшымра Урыстәыла иазханаҵеижьҭеи 10 шықәса аҵреи, Аиааира ду 25 шықәса ахыҵреи. Уи амҩаԥгаразы еиҿкаау аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара аартуа, иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит аныҳәақәа рҟынӡа иазгәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа зегьы шынагӡатәу. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Ҳаамҭазтәи Аԥсны аҭоурых аҟны иааныркыло аҭыԥ хадоуп аԥсуаа Џьынџьтәылатә еибашьраҿы иргаз аиааиреи, 2008 шықәса рзы Аԥсны ахьыԥшымра Урыстәыла иахьазханаҵази. Арҭ арыцхәқәа сынтәа иазгәарҭоит ныҳәа дуқәаны. И пока мы с вами не встречались, проводились соответствующие работы, были проведены те мероприятия, которые мы с вами намечали, были созданы рабочие группы по направлениям. Атәыла ахада иазгәеиҭеит убасгьы аныҳәақәа еиҿкаарала рымҩаԥгара иаҭаху афинанстә цхыраара аҳәынҭқарра ишыҟанаҵо, иҳәеит акыр ишхадоу арратә парад еиҿкаарала амҩаԥгара. Атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа иазгәеиҭеит арратә ныҳәатә парад амҩаԥгара аҽазыҟаҵара ишалагахьоу. Расчёты уже составлены в пешем порядке, которые будут проходить, а идёт одиночная подготовка. Общее количество 1221 человек. Запланировано с 1 июля уже подготовка всего личного состава с привлечением всех ведомств, которые будут привлечены к этому параду. Арратә парад убасгьы рхы аладырхәуеит ареспубликаҿы иҟоу Урыстәылатәи абжьбатәи ар рбаза аруааи ртехникеи. Аминистр иҳәеит апарад аҽны аруаа иршәырҵо амаҭәа Урыстәыла ишҿарҵахьоу, ианаамҭоу арахь ишаарго. Иазгәеиҭеит апарад иалахәхо атехника архиара ишаҿу, аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара алагара азгәаҭоуп хара имгакәа. Мираб Кьышьмариа иҳәеит ар рпарад аԥхьа абираҟ кны ашҭа иқәсуа аԥсуа маҭәала дшеилаҳәахо. Аныҳәа аҽны Аҟәаҟа раара азгәаҭоуп хыԥхьаӡара рацәала асасцәа. Аныҳәа ихы алаирхәыр илшоит Урыстәыла ахада Владимир Путин. Атәыла ахада иҳәеит хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз рааԥхьара азҵаара азҿлымҳара ҷыда шаҭатәу, изыхәҭоу аӡәы дыбжьамхарц азы. Аилацәажәараҿы иҳәан, Аиааира ду амш азгәаҭара аҽнынӡа Аԥсны ахьыԥшымра Урыстәыла иазханаҵеижьҭеи 10 шықәса аҵра иазку аныҳәа шымҩаԥгахо. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба иазгәеиҭеит, ари арыцхә иазкны аҳҭнықалақь аҟны ишеиҿкаахо жәларбжьаратәи аконференциақәа. Акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр Эльвира Арсалиа илҳәеит аныҳәатә сценариақәа рпроектқәа шымазеиу. На предварительной встрече с коллегами мы говорили о том, что очень много мероприятий, которые сконцентрированы в эти дни, городского, районного масштаба. Мы постарались их перенести на первую половину сентября или на первую половину октября, для того, чтобы вторая половина сентября, она была, ну, вся работала на главное государственное мероприятие. По 26 августа у нас есть проект сценария. Атәыла ахада убри аан иазгәеиҭеит аныҳәатә концертқәа шеиҿкаатәу ауаа рацәаны иахьнеиуа аҭыԥқәа рҟны. Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара иалахәыз хазы рыхшыҩ азишьҭит ақалақьқәеи араионқәеи ақыҭақәеи рҿы игылоу Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟақәа рхылаԥшра азҵаара. Аныҳәақәа рыҽнынӡа аҳҭнықалақьи араионқәеи рҟны арыцқьара иазку аусмҩаԥгатәқәа изныкымкәа еиҿкаазар бзиоуп, иҳәеит аԥыза-министр Геннади Гагулиа. Ари ажәалагала ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит. Аҳәынҭқарратә комиссиа алахәылацәа убасгьы иалацәажәеит Аиааира 25 шықәса ахыҵра иазку аиубилеитә медал аҭыжьра азҵаара. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит 1998 шықәса маитәи Галтәи ахҭысқәеи ахьыԥшымреи аиааиреи рҭоурых узырбо адырраҭарақәа ателехәаԥшреи арадиои акьыԥхьи рҟны инарҭбааны ишаарԥштәу. И только телевидение, только средства массовой информации дают возможности, чтобы мы опять вспомнили, окунулись бы в эти процессы. Атәыла ахада иҳәеит, ииуль 15-нӡа аныҳәақәа рымҩаԥгара иазку апроектқәа зегьы еиқәыршәаны аҳәынҭқарратә комиссиа ашҟа ишнагатәу рышьақәырӷәӷәаразы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәылатәи Афедерациа аиҳабыра рхантәаҩы Дмитри Медведев Геннади Гагулиа идиныҳәалеит Аԥсны аԥыза-министрс дахьыҟарҵаз. Урыстәылеи Аԥсни еиднакылоит аиҩызаратә, агәылеимабзиаратә еизыҟазаашьа. Агәра ганы сыҟоуп аиҳабыра рганахьала аусеицура, ахәаахәҭра, економикатә, анаука-техникатә, акультура-гуманитартә усеицура арҭбаара ҳаҩтәылак ринтересқәа ишрықәшәо ҳәа азгәаҭоуп Дмитри Медведев иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаҩит аминистрцәа реилазаара алахәылацәа рзы. Акурортқәеи атуризми рзы министрс дҟаҵоуп Автандил Гарцкиа. Ақыҭанхамҩа министрс Даур Ҭарба, аџьеи асоциалтә еиқәыршәареи рминистрс Руслан Аџьба. Аԥсны аҳәынҭқарратә аҳазалхратә еилакы ахантәаҩыс дҟаҵоуп Беслан Ҵнариа. Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи анаплакы иҭнажьуа аԥсуа ҩқәа аҭауади ашҭалашеи аԥхьахәтәы ҭыԥқәа ранашьахеит Краснодар имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи адегустациатә еицлабраҿы. Урыстәылантәи ахьтәи араӡни медалқәа ааргеит анаплакы аҟынтәи уахь ишьҭыз аделегациа иалахәыз. Аԥхьахәқәа ирыԥсахаз аҩқәа ргьама рбеит анаплакы иаҭааз ҳҭыхратә гәыԥгьы. Краснодар имҩаԥысуаз аконкурс аҿы аҩқәа ргьама ахәшьара арҭон Франциеи, Италиеи, Венгриеи, Урыстәылеи рҟынтәи аӡбаҩцәа. Аицлабра еизнагеит Краснодар атәылаҿацә инаркны Нхыҵ Кавказ аҟынӡа аҩқәа ҭзыжьуа анаплакқәа. Аӡбаҩцәа аԥсуа ҩқәа ргьама ахә ҳаракны иршьеит. Ирацлабуаз шырацәаҩызгьы, агьама ҷыда змоу аԥсуа ҩқәа ҩба аԥхьахә ҭыԥқәа ргеит. Ажури иалахәыз агьама ирбо аҩы ахьӡ рыздырӡомызт. Номерла иҟоуп. Абаллқәа арҭоит, нас ауп ианырдыруа. Адегустаторцәа акыр аҟазара дуӡӡа змоу даара пату ақәырҵеит абри аҳәҩы ахаҭабзиара. Мшаԥымзазы Урыстәыла имҩаԥысуаз Аладатәи Урыстәыла захьӡыз жәларбжьаратәи адегустациатә еицлабраҿы ахьтәы медал иаԥсахаз ируакуп аԥсуа ҩы аҭауад. Ачадыр ақыҭан иаадрыхуа ажь ауп ҳазлацәажәо аҩы злырхуа. Аицлабра иалахәыз аҩбатәи аҩы, ашҭалаша захьӡу, араӡынтә медал агеит. Ари аҩы ҟаԥшь злаҟарҵо ажь рааӡоит Гәылрыԥшь араион Ԥшьаԥ ақыҭан. Зыӡбахә ҳамоу аҩхқәа 10-мз раҟара афранцыз уалырқәа ирҭаҭәаны ирымоуп. Уи ҵәахуп акадр аҟны ижәбо ацех аҿы. Араҟа аҳауа аԥхара 14 градус еиҳаӡам зынгьы-ԥхынгьы. Аҩы зҭоу ауалырқәа асиликон иалху арыԥҵә ала иаркуп, аҳауа ҭамларц азы. Ҳара ҳзыҳәа иаҵанакуа ҳахьӡ иаҳа иаҳаркхоит, ианакәӡазаалак. Ҳара имаҷымкәа аҩы ҳҭиуеит Урыстәылан, аха ас аконкурсқәа аныҟоу, акы ас, иаҳҳәап, аҳамҭа дуқәа анҳауа аамышьҭахь, уа иахьабалак интернет аҿы ианырымҵуа егьиуеи, убри аҟнытә ҳахьӡ иаҳагьы иҳаркхоит, ҳаҩқәа рыҭира иаҳагьы иазнарҳауеит. Аҭауади ашҭалашеи рыдагьы аицлабраҿы ицәырган ацәаԥшь ԥштәы змоу аҩқәа ҩба. Урҭ Аԥсны аҩқәеи ацқәеи анаплаказы иҿыцуп, ааигәоуп аҭыжьра ианалага. Ирыӡбеит иаԥхьагылоу рыҩқәа рыдагьы иҿыцу аҩы ахқәа аицлабрахь рцәыргара. Уи иалҵшәахеит абалл дуқәа риура. Аҩы агьама ихнахыз аӡбаҩцәа Болгариа имҩаԥысраны иҟоу аицлабрахь ааԥхьара арҭеит аԥсуа наплакы. Убри аан, аиааира згаз аҩқәагьы алахәхоит уи атәыла аҳҭнықалақь Варна еиҿкаахо аҩқәа рцәыргақәҵеи аицлабра дуи. Июнь 22, 23 рзеиԥш ҳцараны ҳаҟоуп Болгариа, Варна. Убраагьы ҳақәгылоит, ҳаҩқәа ҳаманы ҳцоит, сгәы иаанагоит, шәҳарԥхашьаӡом. Краснодар имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аицлабраҿы ицәырган 246 хкы аҩқәа рҿырԥшқәа. Уи иалахәыз атәылақәа рхыԥхьаӡараҿы ҳтәылагьы ибзианы ахы аарԥшра алшеит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа ажурналистцәа рзы апресс-конференциа мҩаԥигеит. Уи иазкын уажәы ааигәа Санкт-Петербург Пиотр Актәи ихьыӡ зху аполитехникатә университет аҿы имҩаԥысыз Алеко Гәарамиа ихаҭа дызлахәыз 11-тәи Урыстәылатәи аректорцәа реидгыла аизара ду. Аизара далахәын иара убас Урыстәыла Ахада Владимир Путин. Ауниверситетқәа иуадаҩу аамҭақәа рхаан, абри акәын темас иамаз Санкт-Петербург имҩаԥысыз Урыстәылатәи аректорцәа 11-тәи реидгыла аизара. Уи рҽаладырхәит 600-ҩык инарзынаԥшуа делегатцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Урыстәыла еиԥш Азербаиџьан, Ермантәыла, Аԥсны, Иапониа, Китай, Иран уҳәа егьырҭ атәылақәа руниверситетқәа рҟынтәи аректорцәагьы. Ажәахәҟаҵаҩцәа ззааҭгылаз еиуеиԥшым атемақәа иреиуан ашколқәеи аколлеџьқәеи реиҳау аҵараиурҭақәа реимадара азҵаара. Иҟан аиԥыларақәа, уа ирҳәоз акакәын. Абыржәы изҭагылоу, Урыстәыла зҭагылоу зегьы ирдыруеит. Иҟоу апроблемақәа даара ирацәаны, асанкциақәа мацара ракәымкәа изыхҟьо, агьырҭ амзызқәа ирыхҟьогьы ыҟоуп. Убырҭ зегьы рыӡбаразы иҟарҵаша иреиҳау аҵараиурҭақәа Урыстәыла. Урыстәыла Ахада Владимир Путин иажәахә аҿы дырзааҭгылеит ауниверситет ашьҭахь зҵара иацызҵарц зҭаху ацхыраара рыҭареи, иара убас астудентцәа зеиԥш нхарҭара реиқәыршәареи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Москватәи аҳәынҭқарратә университет аректор Виктор Садовнич иқәгылараҿы ҳауниверситет аӡбахә ҳәаны, иҳабжьаҳҵаз аиқәшаҳаҭрақәа алҵшәа бзиақәа шаадырԥшуа атәы аликааит. Ас еиԥш иҟоу аизара ду аҿы Виктор Садовнич иҳаӡбахә ахьиҳәаз ус дуны дшахәаԥшуа азгәеиҭеит академик Алеко Гәарамиа. Даара имариам Урыстәылатәи ауниверситетқәа рзы ҳазну аамҭа. Атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи Урыстәыла иаҿагылоу асанкциақәа, иреиҳау аҵараиурҭақәа ирнымԥшыр залшом. Урыстәыла имҩаԥысуа ахҭысқәа ҳаргьы анырра ҳарҭоит. Аха егьа ус иҟазаргьы ауадаҩрақәа риааира ҳалшоит ҳәа азгәеиҭеит апресс-конференциаҿы Алеко Гәарамиа. Урыстәыла ирыԥшаауеит, излаҳбо ала, ахәшәқәа, арҭ асанкциақәа рацәак ианымԥшырц, рекономика, рполитика. Ҳара ара хәшәыс иҳамоу акоуп, ҳҽеидаҳкылароуп. Абри аҟәардәқәа рацәак изҭаху ҳрыхәаԥшып, аус шԥаруеи? Иҟарҵозеи? Ииашоума иҟарҵо? Ҳазҭоу ашықәс жьҭаарамзазы Аԥсны имҩаԥысраны иҟоуп Евразиатәи ауниверситетқәа рассоциациа изаамҭанытәиу аилатәара, иҳәеит Алеко Гәарамиа. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы Тҟәарчал ақалақь ахадараҿы имҩаԥнагеит астолгьежь. Абас еиԥш иҟоу аилатәара мҩаԥыргахьеит Гал ақалақь аҟны. Хықәкы хадас ирымоуп араионқәа рҿы аҿар ирымоу ауадаҩрақәа рылацәажәара. Астолгьежь еизнагеит Аԥсны араионқәа рҟынтә аилакқәеи аҟәшақәеи реиҳабацәа, аизара далахәын араион ахада Аида Чачхалиа. Аиԥылараҿы излацәажәоз атемақәа, ишьҭырхуаз азҵаарақәа хырхарҭала еиуеиԥшымызт, аха урҭ аҿар ирыхәаша, ихадоу азҵаарақәа ракәын. Излацәажәоз ирылыркааит аҿар рыбжьара анаркоманиа апроблема, иара убас дара аусурҭа ҭыԥла реиқәыршәара. Аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы ас еиԥш иҟоу аиԥылара еиҿыркаахьеит Гал араион аҟны. Ргәы иҭоуп егьырҭ араионқәеи ақалақьқәеи рҟынгьы амҩаԥгара. Дара хықәкыс ирымоуп раион цыԥхьаӡа иҟоу ауадаҩрақәа ралԥшаара. Азҵаарақәа иахьа ишьҭаҳхуаз ара маҷӡам, аха раԥхьаӡа акәны азҵаара Тҟәарчал акәым, аха иуҳәа Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо хабалагьы иҟоу азҵаара аусутә ганала, иара убасгьы анаркотик маҭәашьарқәа зку азҵаара, уиҵәҟьа азҵаара дара иуадаҩу азҵаара дууп, избан акәзар, иахьатәи ҳҭагылазаашьа ҳазегьы иаҳбоит, иаҳдыруеит, излаҳалшо ала ҳаидгыланы аҿар иаваҳгарц азыҳәан абарҭ апроблемақәа, ауадаҩрақәа иҳамоу аганала, абарҭ ҳаидтәаларақәа алҵшәа бзиа иоуеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Астолгьежь иалахәын ҳтәыла араионқәа рҟынтә аҟәшақәа рхаҭарнакцәа, аҿар рхеидкыла «Аҿар рыбжьы», иара убас аиҿкаара «Аԥеиԥш» ахаҭарнакцәа. «Аҿар рыбжьы» ахаҭарнак иҳәеит, аҿар аамҭа ахьырхыргаша аҭыԥқәа шыҟам. Аҳәара ҟаиҵеит, ақалақь аҟны ирзеиҿкаазарц адәныҟатәи акинотеатр маҷ, иара убас ажәалагала ҟаиҵеит акультура-ҵаралашаратәи апроектқәеи атренингқәеи лассы-лассы реиҿкаара аҿар рзы шус бзиахо. Аилатәара иалахәыз Тҟәарчал араион ахада Аида Чачхалиа лцәажәараҟны илҳәеит, ақалақь аҟны иҟоу ауадаҩрақәа ишырхадоу аусурҭа ҭыԥқәа рзымхара. Проблема занятости не только молодёжи, но и вообще взрослого населения, остаётся проблемой номер один. Это проблема не сегодняшнего дня, проблема уже длится, наверное, за весь послевоенный период. Что делать с этим? Наверное, нужно уже решать на уровне государства. Мы не один раз об этом говорили. Здесь должна быть государственная программа. Ни один инвестор не придёт сюда, пока он не получит государственные гарантии. Тҟәарчал араион аҿари аспорти рзы аилак аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Мактина Ҭорҭиа лажәақәа рыла, аҿари дареи лассы-лассы еиқәшәоит, еиҿыркаауеит еиуеиԥшым акциақәа. Убри аан лара иазгәалҭеит иҟоу ауадаҩрақәа ишыруаку аҿар аамҭа ахьырхыргаша аҭыԥқәа рыҟамзаара. Аиԥылараҿы ишьҭыхын актуалра злаз егьырҭ азҵаарақәагьы. Аилатәара алгамҭаз аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Ҭемураз Кәакәасқьыр иҳәеит, астолгьежьқәа рымҩаԥгара ишацҵахо ҳтәыла араионқәа рҟны иҟоу акомитетқәеи аҟәшақәеи реимадаразы, ирымоу ауадаҩрақәа рзааҭгыларазы. Иара убас иҳәеит ргәы ишҭоу Аԥснынтәи аҿар ргәыԥ Москваҟа рышьҭра, Жәларбжьаратәи аҿартә центр аҟны имҩаԥысраны иҟоу атренингқәа рахь. Асмаҭ Шакаиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 5 шықәса раахыс лаҵарамза 1-азы Кәтол ақыҭан ааԥыни аџьеи рымшныҳәа азгәарҭоит. Сынтәа аныҳәатә программа шьақәгылан аҽырҩрақәеи ҽыла ампыл асра, аҵәеигәыдҵара уҳәа рыла. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Кәтол ақыҭа анапхгареи Очамчыра араион ахадареи рымчала еиҿкааз аныҳәа иалагаанӡа уи иалахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан. Анаҩс аныҳәа иацҵан аҽырҩырҭа адәаҿы. Араҟа шьыжьы инаркны еизо иалагахьан аҽтәы спорт хкы абзиабаҩцәа. Аныҳәатә программа акәзар акыр иҭбаан, ахәаԥшцәа ирыдгалан аҽырҩрақәа, ҽыла ампыл асра, аҵәеигәыдҵара. Аҿар еиднакылоит, аспорт ахь инарԥшуеит. Ус, нас, ааԥыни аџьеи ҳәа анкьа иҟаз аныҳәа абри традициала иааҳгоит. Егьыс ҳәара аҭахума, нас, аҽырҩраҿы ԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ргәаларшәара уи сыԥсы ҳзалоуп, ҳәара аҭахума. Иазгәаҭатәуп Кәтол ақыҭа аҽыбӷаҟазараҿы жәытәнатә аахыс атрадициа бзиақәа шамаз. Ари ақыҭа иалиаахьеит ҳреспублика анҭыҵ зыхьӡ наҩхьоу аспортсменцәа. Аҽтәы спорт хкы ақыҭаҿы аҿиареи аизырҳареи рҟны илагала рацәоуп Беслан Аԥҳазаа. Шықәсык имҩаԥаҳгахьеит ашәҟәыҩҩцәа рыхьӡала, шықәсык имҩаԥаҳгахьеит аҽыбӷаҟазацәа иҭахаз рыхьӡала, шықәсык имҩаԥаҳгеит Даур Ачба ихьӡала, Пантик Баграт-иԥа ихьӡала шықәсык имҩаԥаҳгахьеит. Нас Кәтол аҽыбӷаҟазацәа иҭахахьоу ҳәа рыхьӡала имҩаԥаҳгоит. Есышықәса маи 1-азы ҳәаны Кәтол имҩаԥаҳгоит. Аԥсны аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба игәаларшәара аҳаҭыр азы 1400 метра аҽқәа ахьдырҩуаз актәи аҭыԥ агеит Еслам Етлухов дзықәтәаз аҽыҩ. Ҳреспублика аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ихьӡ зхыз аҳамҭа даԥсахеит Кәтолтәи аҽыбӷаҟаза Инал Гәаланӡиа. Иара актәи аҭыԥ ааникылеит Аԥсны ахада Рауль Ҳаџьымба ихьӡ зху аԥхьахә агараҿгьы. Аҽы иахьӡуп Солидный, 6 шықәса хыҵуеит, ари Урыстәылантәи иаҳхәаз ҽуп. Краснодар азыҟаҵара ҳаҿын асезон дуӡӡа, уажәы аҽырҩра аныҟала анцара ҳқыҭаҿы, ҳаблаҿы, араион аҿы иҳарҩит, иааҳгеит. Нас губернаторские скачки ҳәа изыхьӡу Краснодар ианыҟало уахь иаҳгараны иҳауп. Ус алеишәа цәгьала ибзиоуп, иҭышәынтәалан иҟоуп аҽы, ԥыҭк ахыҵуеит, нас иӷәӷәаӡаны иҩхьеит, урысшәала уҳәозар, апрактика змоу ҽуп. Хатә ҽуп, абас салаҩит, аиааира ааныскылт. Аҽы сара истәуп, ааи. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз ргәаларшәара аҳаҭыр азы аҽқәа ахьдырҩуаз зегь раԥхьа дааит Гәдоуҭатәи аспортсмен Ҭемыр Чхабелиа. 12 шықәса азхыҵуаз ахәыҷқәа рыбжьара имҩаԥгаз аҽырҩраҿы иреиӷьу ҳәа далыркааит Дауҭ Тапаӷәуа. Аԥхьахәтә ҭыԥқәа аанызкылоз аҽыбӷаҟазацәа араион ахадара ахьӡала иранашьан аԥаратә ҳамҭақәа. Иазгәаҭатәуп сынтәатәи аҽырҩрақәа хыԥхьаӡара рацәала аҿар шрылахәыз. 14 шықәса схыҵуеит, сара аҽықәтәара даара бзиа избоит, сара аҽықәтәара сирҵеит саб, саныхәыҷыз саахижьҭеи. Сара сҩызцәагьы ыҟоуп, сара исықәлақәоу сҩызцәагьы ыҟоуп, ҽыла ихәмаруа. Нас ҳаԥхьаҟагьы абри аҽыбӷаҟазара насыгӡоит. Ҽыла ампыл асреи аҵәеигәыдҵареи рҿы еицлабуан Кәтоли, Џьгьардеи, Кәыдри ркомандақәа рхаҭарнакцәа. Иазгәаҭатәуп араҟагьы аԥшәмацәа еиҳа аԥыжәара шрымаз. Алиас Қәарсаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь Турбаза иахьаҵанакуа амҩақәа хԥа рҿы аҭыжаарқәа ахьыҟаз каҭранла рҭырҭәаара иалагеит. Уи алыршахеит Аҟәа ақалақьтә еизара адепутат Саид Быҭәба ихатә харџьи, иара убас Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иҟаиҵаз афинанстә цхыраареи аҭыԥантәи анхацәеи рыбзоурала. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Беслан Џьелиа, Мушьни Хәарцкиа, аишьцәа Занҭариаа рымҩадуқәа рыҟны иҟаз аҭыжаарақәа лассы-лассы ауадаҩрақәа рызцәырыргон амашьынаныҟәцаҩцәеи ашьаҟауааи. Убри аҟынтә аҭыԥантәи анхацәа аҳәара ҟарҵеит аҩбатәи алхырҭатә ҭыԥ ала ақалақьтә еизарахь иалхыз адепутат Саид Быҭәба ишҟа ари азҵаараҟны ацхыраара риҭарц. Знык ҳа ҳамчала абарҭ ҳаизаны араствор ацемент аахәаны ҳнапала иҭаҳартәеит, аха иҭышәшәаны ицеит. Ԥсыхәа амоуит, автобус анхало анаиаҿахоит убри заемақәа, ахәыҷбаҳча аԥхьа, еиҳарак убри ҳзалагаз. Абра ианааргалак аӡы рықәҭәон ахәыҷқәа иузнамго, амашьынақәа еивҵаханы, ара ицәгьаны иҟалеит аамҭақәа. Нас ԥсыхәа анаҳмоу ишԥаҟаҳҵарыз, абри аҷкәын иаҳҳәеит. Инициативала абри иаҳзыҟаҵоит абас абри ахымҩакгьы. Ныҟәашьа аӡам, амҩаду аӡы нуп, асаб, аиамақәа абас илҭаҳа-ааҭаҳауа, нас аиасра аныҟәара даара ицәгьоуп. Абра абри Саид Анцәа иныҳәашьа, адепутат Быҭәба аҷкәын даҳзалырхын, убри дааҳхылаԥшлоит, иара имчала, абас ихаҭала абас дҳацхраан, ҳаргьы ҳхьивагылоуп иахьынӡаҳалшо. Арҭ амҩақәа иахьрыҵаркуа ҭыԥқәак рҿы аҭагылазаашьа арҽеиразы шьыжьнаҵы ҭыжаарақәа каҭранла рҭырҭәаара нап аркын, аринахыс автомашьынақәеи ашьаҟауааи рныҟәара иаҳа иманшәалахоит. Амҩақәа даараӡа ицәгьан, ауаа ара инхо са исыҳәон, алхрақәагьы аныҟазгьы исазҵаауан, азин ҳамоума абас ақьаадла ҳнеируа уахь, акы ус ҳацхраауама? Уажәы хәыҷык аԥара ҳаԥшааит, нас ҳалагеит абра амҩақәа аҵара. Ҳара иахьа хымҩак ҟаҳҵоит. Амҩақәа рыҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп мышкы иалагӡаны. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Март 4-еи Имам Шамили рымҩадуқәа реихысырҭаҿы аӡыканал ахаҭарнакцәа аусурақәа мҩаԥыргоит. Мызқәак раԥхьа араҟа ишьҭаҵаз аӡымҩангага ҿыц аус ахьадыруаз инамадан, уаанӡатәи аиха иалху аӡымҩангага ршәаҳауеит. Араҟа аусура анхдыркәшалак ашьҭахь, зыӡбахә ҳамоу амҩаду аҿы акаҭран ақәҵара иалагоит. Абра апластика ҿыц шьҭоуп абрыстәы, амнахь ииган иаауп, зегь уахь иақәтәахьеит. Абра аутечкақәа аан амашьына дуқәа ииасуеит, ачугун иҵаӷахеит шьҭа, ну, аӡәгьы иқәтәаӡам, ирҭахӡамызт. Лахьхьи амни Бубнова имҩа антәы уа ԥыхьа аӡы шаауаз уи ҳхы иархәаны иаанаҳкылт аӡы. Уажәы абри аган, ари аган ара асварка ахьаҭаху ауп, убри азын аӡы аанкыланы асварка ҟаҳҵоит. Абра аӡы, нас, икыламсуа асварка ааҟаҵаны, нас аӡы уаҳажьуа. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны аиааира 25 шықәса ахыҵреи, Аԥсны ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵара 10 шықәса ахыҵреи разгәаҭара иазку ауснагӡатәқәеи, иара убас акурорт аамҭа аҽазыҟаҵареи рҳәаақәа ирҭагӡаны аҳҭнықалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа адҵа ҟаиҵеит иазхәаша ақалақь арыцқьара мҩаԥыргаларц. Арҭ амшқәа рзы акоммуналтә нхамҩа аусзуҩцәа ашәҭқәа реиҭаҳара иаҿуп. Аҟәа ақалақь ахадара ауааԥсыра рахь аҳәара ҟарҵоит аԥшьгамҭа иадгыларц, рықалақь аилыргарахь идәылҵырц. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 12-17, ҽынла 25-30 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.